Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Yang bermaksud Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakanlah wahai Muhammad, beritahu kepada umatmu hanya saja aku adalah manusia biasa seperti kamu. Aku diberi wahyu, telah diwahyukan kepada aku. Hanya saja Tuhan yang berhak kamu sembah adalah Tuhan yang Esa. Maka siapa sahaja yang benar-benar yakin dan berharap nanti berjumpa Allah dan diterima olehnya, hendaklah ia beramal soleh dan jangan dia syirik, menyekutukan dengan siapapun dalam beribadah kepadanya. Al-Kahfi ayat yang terakhir. Siapa yang yakin berjumpa Tuhannya dan dia berharap diterima olehnya, berdasarkan ayat ini syaratnya hanya dua.
beramal soleh, dan tidak boleh ada syirik dalam ibadah. Dalam bahasa sederhana, pertama, amalnya mesti soleh, sesuai dengan tuntunan dan ajaran oleh yang membawa agama, yang mengutusnya menyampaikan agama, yakni Rasulullah. Mana-mana amalan yang selari dengan bimbingan Rasul, itulah amal soleh. Tapi tak cukup dengan itu sahaja, mesti jangan ada syirik dalam ibadah. Bahasa yang mudah, ikhlas lillahi ta'ala. Khalis. Soleh dan khalis. Atau juga kita boleh kata, amal mesti soleh, tapi jangan ada riak. Jangan ada riak. Sebab khalis, ikhlas itu lawannya riak. Jamaah sekalian, pagi ini kita berkesempatan lagi sekali untuk mengkaji sama hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan saya yakin hadis yang kita pelajari pada siri lepas, sini terakhir lepas, dan insya Allah saya ingin menambahkan penjelasannya. Hadis yang amat penting. Hadis yang ke-1512. Baginda bersabda, inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar ay arya. Sesungguhnya sesuatu yang paling aku takutkan atas kamu. Tengok ya bahasa yang Nabi gunakan. Akhwafa ma akhafu. Ma akhwafa ma akhafu. Sesuatu yang paling aku takutkan dari perkara-perkara yang aku takut atas kamu. Nabi takut, Nabi khawatir jika ada umatnya tidak solat. Betul. Nabi takut jika umatnya ini putuskan silaturahim. Betul. Nabi sangat takut jika ada umatnya yang menderhaka kepada mak bapaknya. Ya, betul. Nabi takut jika umatnya tinggal yang disuruh, langgar yang ditegah. Ya, betul. Tapi tahukah kita, berdasarkan hadis ini, dari sekian banyak perkara, perbuatan yang akan mungkin dilakukan oleh kita sebagai umat Nabi, yang paling Nabi takuti jika kita buat riak. Allahu Akbar. Tadi saya katakan, Nabi takut, Nabi khawatir sangatlah. Nabi sedih sangat jika kita tak solat. Betul. Nabi sedih jika di antara kita yang putuskan silaturahim. Betul.
Nabi sangat khawatir jika ada umatnya memberi atau menerima rasuah. Ya, tapi saya ulangi, dari sekian banyak perbuatan yang mungkin akan dilakukan oleh kita sebagai umat Nabi, yang paling Nabi khawatirkan, yang paling Nabi takut, jika kita buat riak. Sedangkan kita tahu, jemaah sekalian, jika kita renungkan, mengelakkan diri daripada melakukan derhaka pada mak bapak. Saya ulangi. Mengelakkan diri daripada melakukan derhaka kepada orang tua. Itu relatif lebih mudah daripada mengelakkan diri daripada buat riak. Riak larangan, derhaka larangan, putus silaturahim larangan, berbohong larangan, ambil hak orang lain larangan, mengumpat larangan. Dari sekian banyak larangan-larangan agama, yang paling susah kita meninggalkannya sebenarnya riak. Tambahan pula, itu yang Nabi paling takuti. Kenapa tidak? Di satu sisi, kita ini disuruh buat apa yang disuruh, meningkatkan amal ibadah. Saya ulangi, di satu sisi, agama suruh kita meningkatkan amal ibadah kita. Buat yang disuruh, tinggal yang tegak, kalahkan. Buat itu, buat wajib, buat sunnah. Jelas itu. Fastabiqul khairan. Di sisi lain pula, kita dilarang, diberi amaran keras, jangan riak. Sementara semua kita tahu, riak ini hanya menjangkiti orang yang beramal. Riak itu hanya merupakan penyakit yang hanya akan menjangkiti orang yang beramal. Amal ibadah sih maksudnya. Orang yang tak ada amal ibadah, apa yang nak diriakkan? Selamatlah, relatif lebih mudah mengelak daripada riak. Karena amalnya tak banyak. Semakin rajin beramal, ancaman riak itu semakin besar. Coba, tak berat macam mana? Satu sisi disuruh meningkatkan amalan, dari sisi yang lain pula, kita diberi amaran jangan riak. Sedangkan riak itu hanya menimpa orang yang beribadah. Subhanallah. Bagi saya, atau kita lah, bila kita renungkan hadis ini, benar-benar ini peringatan yang paling dahsyat. Karena riak begitu mudah menjangkiti seseorang. Pada siri lepas, kita telah berikan beberapa penjelasan yang diberikan oleh ulama-ulama dahulu. Riak yang berkaitan agama ini ada 3 tingkatan. Ada yang paling besar, yakni yaqsuda bi amalihil khalq walaulahum lam ya'mal. Beramal semata-mata kerana makhluk. Kalau tidak kerana mereka, mereka tidak beramal. Itu paling besar. Yang kedua, ayat malalil madhihi lil madh wasana, beramal untuk datang pujian.
Walau lam ya'lam unas, walaupun tidak ada orang melihatnya. Ketika beramal itu sendiri sudah ada niat agar ia dapat pujian, kelebihan, diperlakukan lain. Kembali telah saya berikan contoh. Dan yang paling besar yang ketiga, tapi yang ketiga itu untuk ukuran orang yang berbeza. Ya, kedudukan dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena yang ketiga ini untuk kita semua, bila kita beramal inginkan pahala pada Allah, kita beramal takutkan siksa Allah, itu kira ikhlas. Ikhlas, memang begitu kaidah agamanya, syariahnya kata begitu. Tapi rupanya, bagi orang yang meningkat makomnya, lebih mengenali siapa dirinya dan siapa Tuhannya. Apa hak Allah Subhanahu wa taala? Jika ia beramal karena ingin pahalanya, dapat pahala. Karena itu dipanggil, kata mereka, itu masih dipanggil riya. Kata mereka. Indal arifin riya. Tak apalah, itu pembicaraan yang lainnya. Sebab itulah ya mas sekalian, yang tidak mudah. Sangat tidak mudah. Coba saya ingin sampaikan. Ini kesimpulan daripada ucapan para ulama-ulama silam ya. Nanti saya simpulkan makna dari, sebab hampir sama ya mas sekalian. Fudail bin Iyad juga bicara panjang lebar tentang riya. An-Nawawi rahimahullah dalam kitabnya Al-Adhkar, jamaah boleh baca sendiri, juga bicara panjang lebar tentang riya. Ibnul Alam dalam Syarah Al-Adhkar, Ibnul Muflih dalam kitabnya Al-Furu', Ibnul Jauzi, Imam Al-Alusi dalam Ruhul Ma'ani, dan banyak lagi. Kita dapat simpulkan daripada uraian mereka ini. Ini kesimpulan yang sangat menarik sekaligus menakutkan. So, kesimpulannya begini bunyinya. Inna man azama ala ibadatillahi ta'ala thumma tarakaha makhafatan ayattali'an nasu alaihi fahuwa mura'in. Tolong pahami betul-betul ya, supaya jangan salah paham. Sesungguhnya siapa yang berazam untuk melakukan ibadah, sesiapa saja yang berazam untuk beribadah kepada Allah, kemudian ia tinggalkan, tak jadi buat. Apa sebab dia tak jadi buat? Sedangkan ia sudah berazam nak beramal ibadah. Kan baik kan, sudah niat nak beramal baik, tapi tak jadi. Tak jadi apa? Makhofatan ayat toli'an nasu alaihi. Kerana takut ada orang nampak. Karena takut bila buat nanti riak. Fahuwa mura'in. Sesungguhnya dia telah riak. Saya ulangi. Sesiapa saja yang ingin melakukan ibadah, buat amal baik. Ya apalah amal ibadah kan luas cakupannya ya. Cakupannya sangat luas. Cakupannya sangat luas. Ambillah contoh kecil lah yang biasa. Ya, solat sunat lah. Masjid lepas baik fardu, dia niat nak solat sunat. Apalah, solat sunat dululah di masjid. Begitu dia nak berdiri, nak biang solat, terlintas dalam hati kita,
Mungkin ini nanti ada bisikan setan, jangan sholat. Kalau kamu sholat sekarang di masjid, ramai orang nampak. Bila orang nampak, nanti kamu tidak ikhlas. Lalu kita batalkan niat kita nak sholat sunat, karena takut orang nampak. Karena takut riak sebab orang nampak. Rasa takut kita terhadap riak, akan riak. Jika orang nampak, itu adalah riak. Masya Allah. Saya pernah membaca lawannya, yakni ikhlas. Dahulu pernah saya sampaikan. Orang yang beria-ia meyakinkan orang lain bahwa dia ikhlas, atau orang yang beramal dan meyakinkan orang lain bahwa dia ikhlas, takut dikata tak ikhlas. Dia beramal, lalu beritahu oleh orang lain yang dia itu ikhlas, kerana takut dikata tak ikhlas. Sebab itu beria-ia yakin orang lain. Itulah tidak ikhlas. Subhanallah. Macam ini juga. Orang takut beramal. Nak beramal pun tak jadi beramal. Karena takut riak, ada orang nampak. Itulah riak. Yang paling halus, ingat Nabi kata, asyirkul asghar. Riak. Syirik yang paling kecil. Dan itu yang Nabi paling takutkan. Betul saya tahu. Nabi takut jika umatnya bergaduh. Betul. Nabi takut jika umatnya menipu. Betul. Jika umatnya meninggalkan surah Allah. Betul. Dari sekian banyak perbuatan yang dilakukan oleh umat Nabi, yang Nabi paling takuti, yakni riya. Ya contohnya ini. Sesiapa yang berazam untuk melakukan ibadah pada Allah, kemudian meninggalkannya, tak jadi. Karena takut orang nampak. Takut riak sebab orang nampak. Fahuwa mura'in. Itu adalah orang riak. Li'annahu law kana amalulai ta'ala. Kerana jika benar-benarlah amal yang nak dilakukan itu, katalah solat tadi, benar-benar lillahi ta'ala, lam yadurruhu itla'un nasi alaihi. Pandangan orang kepadanya, orang nampak dia berapa, tidak sedikit pun memberi apa-apa madarat. Pandangan orang tidak memberi kesan dan pengaruh sama sekali. Jika betul-betul karena Allah. Tapi karena kalau aku buat nanti aku takut riak sebab orang nampak. Maknanya diri kita masih dipengaruhi oleh orang nampakkah atau orang tak nampak. Oh, itu riak yang paling halus sekali ya Mas. Wa man amila li ajlin ajarahun nas faqad asyraka fi ta'ah. Sesiapa yang melakukan amalan kerana li ajli, agar orang nampak, dia buat amalan, beribadah amal, tujuannya supaya orang nampak. Faqad asyraka fi ta'ah. Ia telah syirik dalam ketaatan. Sementara orang yang meninggalkan beramal karena takut orang nampak, itu riya. Apa kata Fudail bin Iyad? Al-amalu li ajlin nas syirkun wa tarkul amal li ajlin nas riyaun. Ucapan Fudail bin Iyad inilah maksudnya seperti ini. Meninggalkan amalan karena manusia itu riya. Melakukan amalan, berita Allah, kerana manusia
itu adalah syirik. Maksudnya ini ya. Meninggalkan amalan itu maknanya ya tinggalkan suruhan Allah. Karena takut dikata riak. Karena ada orang nampak, tak apalah. Kalau itu tak jadilah sholat di masjid. Tak apa, sholat di rumah. Selalu saya sholat di maghrib, nanti saya takut riak. Pasal orang nampak. Itu sebenarnya sudah riak. Kata Fudail bin Iyad. Tapi kalau beribadah agar orang nampak, itu namanya syirik dalam ketaatan. Tengok. Sesuatu yang Nabi paling takutkan, kaitannya pula dengan ibadah. Itu saya tadi. Riya ini hanya menjangkiti orang yang beribadah. Ini bermakna untuk biasa riya, orang tak kisah mau orang nampak ke tak nampak ke. Kan kadang terlintas begitu ya. Ya sebetulnya saya nak ini benar, tapi ada takut orang nampak. Kalau orang nampak kan takut dikatakan penunjuk pula. Saya sebenarnya tadi nak buat, saya sebenarnya tadi nak melakukan sesuatu ini, tapi ada orang nampak, takut nanti orang kata ini nunjuk pula. Kekhawatiran kita dituduh orang lain, kita menunjuk amalan sehingga kita tak jadi beramal, itulah riya. Boleh difahami ya? Boleh ya? Saya ulangi. Kekhawatiran kita dituduh menunjukkan amalan. Kekhawatiran kita dituduh kita riak bila beramal. Sehingga kita tak jadi beramal. Itulah riak. Tarkul amal li ajlin nas. Kata Fudail bin Iyad. Kan susah. Sebetullah Al-Haris Ibn Qais Al-Ja'fi, salah seorang ulama kibarut tabi'in. Ini golongan tabi'in yang hidup di Kufah. Ini saya kutip daripada kitab Az-Zuhdu. Okay, baik Ustaz. Ustaz dah nanti dekat Ya. Ustaz sebut nama kitab tadi. Halo. Ustaz boleh dengar ke? Suara pula problem. Suaranya macam dalam gua. Ustaz boleh cuba Ya. Tak apalah, kena refresh lah. Saya refresh. baik Ustaz. Halo, Assalamualaikum. Tes, Imran. Waalaikumsalam. Ustaz boleh dengar? Ya, apa halnya? Okay. Masuk peti ais ya. Baik. Maaf ya Mas. Maaf. Okey. Maaf ya Mas sekalian. Freeze. Terkendala. Saya ulangi.
salah seorang kibarut tabi'in yang hidup di Kufah. Namanya Al-Haris bin Qais Al-Ju'fi. Ini saya kutip daripada kitab Az-Zuhdu karangan Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal mengarang kitab, ya ada orang kata kitab Ihsan, kitab Qalbun Salim, kitab Tazkiyatun Nafsi, ada orang kata kitab Tasawuf, terkurang lah. Namanya Az-Zuhdu, Zuhud. Di sana dikutip oleh Imam Ahmad. Kita tentang Haris bin Qais ini. Apa dia kata orang alim ini? Idza hamamta bi khairin fala tuakhir. Apabila kamu berazam, berniat hendak melakukan satu kebaikan, jangan engkau tangguh-tangguhkan. Jangan. Jangan tangguh-tangguh. Punya azam untuk beramal, terus buat azam untuk beramal. Wa idza ataka syaitan, dan bila setan datang kepada kamu, membisikkan sesuatu dalam hatimu. Wa anta tusalli, dan kau sedang salat waktu itu. Faqala, lalu setan kata, innaka turai, innaka turai, innaka turai. Hamba Allah, awak ni riak ni. Tengok ada orang nampak tak? Awak solat. Awak solat. Ada orang nampak. Awak riak. Kamu takut kan tadi? Tadi kamu takut kan? Bila kamu solat, kamu takut riak sebab ada orang nampak. Sekarang kamu sedang solat dan ramai orang memperhatikan. Kamu sudah riak. Setan bisikkan itu. Karena dari awal-awal kita sudah ada kekhawatiran riak bila ada orang nampak. Begitu kita sholat, setan bisikkan, ada orang nampak. Kamu sudah riak. Apa yang kita lakukan? Kata Haris bin Qais, zid hatulan. Panjangkan, tambahkanlah panjangnya, lamanya. Lama-lama lagi, jangan malah cepat-cepat. Sebab kalau Anda cepat-cepat, Allah cepat selesai. Ya, betul, maknanya kamu riak. Kenapa? Karena kamu takut riak sebab dipandang orang. Masya Allah. Sebab itu ingin segera berhenti. Itulah yang dimaksudkan tadi. Meninggalkan amalan karena manusia. Mengurungkan niat nak buat baik karena takut riak sebab dilihat orang. Susahnya lah. Abdul Farad Ibnu Jauzi. Kenal ya? Sudah kenal Ibnu Jauzi. Yang saya yakin banyak yang belajar kitab-kitab beliau yang dikarang beliau. Ya, kitab yang sangat fenomenal karang beliau, yaitu Talbisul Iblis. Apa kata beliau? Idza tarakal amal khaufan min ayyuqala mura. Apabila seseorang itu meninggalkan amalan, nak buat ibadah tak jadi, nak bersedekah tak jadi, nak buat baik tak jadi. Khaufan min ayyuqala mura. Takut orang kata ia riak sebab orang nampak. Kalau aku buat sekarang nanti takut orang kata. Kita takut orang kata kita riak. Atau dalam bahasa yang lain, kita takut orang kata kita tak ikhlas. Diubah kalimatnya. Tak jadi beramal karena kita khawatir orang yang nampak, mereka fikir kita tak ikhlas. Akhirnya tak jadilah. Karena takut dikata tak ikhlas. Fala yang bagi dhalik. Sepatutnya benda tak boleh berlaku. Li'annahu min makaidi syaitan. Itu adalah tipu daya perangkap setan. Kekhawatiranmu dikata tidak ikhlas semasa beramal karena orang nampak, itu adalah tipu daya setan. Dan itulah
Riya jika kamu meninggalkan atau tak jadi beramal. Allahu Akbar. Ini kata Ibnul Jauzi. Dalam kitabnya Al-Adabus Syar'iyyah, Mukhtasar Minhajus Qasidin. Saya tahu jamaah sekalian, belajar taklim, belajar itu ya. Mukhtasar Minhajul Qasidin, belajar kan. Ya, itu bagus sekali. Saya selalu kata pada saya sendiri ya, seiring dengan bertambahnya usia. Seiring dengan bertambahnya usia. Ya, bahasa mudah, Manes. Karena sudah tidak muda lagi. Gitu. Sesuatu yang kita pelajari, hendaklah kita pilih-pilih mana yang paling utama, paling diperlukan. Dan kita merasa, seiring dengan bertambah usia, pelajaran yang patut kita utamakan, bagaimana tidak membersihkan hati. Mengeluarkan sifat-sifat mazmumah. Saya tak kata tak boleh belajar yang lain, boleh. Belajarlah, belajar itu. Pendapat itu, pendapat ini, perbincangan itu, ini, dan itu. Sila tidak mengapa. Jika ada masa yang masih longgar. Tapi bila masa sudah agak suntuk, ya kita kena pandai-pandai. Mana agaknya ilmu yang manfaat kita. Kata Imam An-Nawawi, la yanbaghi ayatrukal dzikr bil lisan ma'al qalbi khauf bin ayadunna bihi riya. Allahu Akbar. Tidak seyogyanya bagi seseorang itu meninggalkan berzikir dengan lidah, menyebut zikir dengan lidah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Atau astaghfirullahaladzim, la hawla wa la quwata illa billah. Tak sepatutnya dia meninggalkan zikir dengan lidah. Jadi tak cakap dengan lidah. Bilisan ma'al khaufan min an yaduna bihi riya. Takut orang kata dia riya. Saya ulangi, kata Imam An-Nawawi ni. Tak bolehlah kita meninggalkan zikir dengan lidah. Tak mau zikir dengan lisan, hanya dalam hati. Kenapa? Karena kalau nanti aku sebut zikir dengan lidah, ada suara dengan suara, takut orang kata kita riak. Aduh. Takut orang kata kita tak ikhlas. Kata Imam Nawawi, Anda sudah riak. Itulah riak. Karena Anda takut dikata tak ikhlas. Ketika Anda takut dikatakan riak, itu Anda sebenarnya sudah riak. Masya Allah. Dan itu bisikan syaitan. Bayat kurubihim ajami'an. Dalah dia sebut dengan lidah Allahu Akbar. Hati juga menginsafi, memahami, merasai kebesaran Allah. Subhanallah lidahnya. Maha suci Allah. Hatinya pun demikian juga. Antara lidah dan hati jami'an. Wa yuqsadu bihi wajh Allah. Dan mengharapkan Allah SWT. Orang nampak atau tak nampak, seakan-akan sudah. Dan itu tidak mudah. Orang tidak mudah, jamaah sekalian, ya, mengabaikan pandangannya, mengabaikan pendengarannya, mengabaikan fikirannya kepada selain Allah semasa zikir. Itu bukan mudah. Coba, aku sedang dilihat nih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada orang dengar nih. Jangan-jangan ketika orang mendengar aku zikir ini, dalam ini, mereka kata aku tak ikhlas. Mereka kata aku tunjuk-tunjuk. Tak apalah. Karena aku tak mau mereka kata aku tunjuk, aku selukanlah. Akhirnya tak nak dengan dia, hanya dalam hati saja. Imam Nawawi kata, itu adalah riya. Allahu Akbar walillahil hamd. Imam Asy-Syatibi juga memberi komentar dalam kitabnya Al-Muwafaqat. Orang ulama yang punya nama besar. Punya harisma besar.
As-Syaikh Ali Khudair dalam Mukhtasar Sarhu Kitab Tauhid juga menjelaskannya. Ya, berdasarkan pada riwayat yang dijadikan oleh Imam Ahmad bin Hanbal daripada hadis Haddad bin Aus, baginda Nabi SAW bersabda, "Man shalla yura'i faqad asyraka." Siapa yang salat dan riya, sungguh telah syirik. Wa man shama yura'i faqad asyraka. Sesiapa yang sedekah dan dia riya, dia telah syirik. Sengaja jam sekian ya, saya tambahkan penjelasan saya secara pribadi ya, minta saya pribadi. Hadis-hadis seperti ini sangat menakutkan. Syaratnya kita betul-betul menghayati. Saya ulangi, tak menakutkan macam mana? Banyak perkara yang Nabi takutkan daripada umatnya melakukan suatu perbuatan. Ya, Nabi takutlah, khawatirlah. Jika umatnya meninggalkan suruhan Allah, pasti Nabi khawatir. Itu Nabi sentiasa memperingatkan. Nabi pasti khawatirlah, takutlah jika ada umatnya melanggar larangan Allah. Pasti khawatir. Rasul adalah orang sangat hibu. Harisun. Tuh. Ayat yang sekelas surat Taubah itu. Allahu Akbar. Azizun alaihi manitum. Harisun alaikum. Harisun alaikum. Pasti takut. Khawatir. Tapi dari sekian banyak perbuatan yang Nabi paling takutkan. Kalau dalam bahasa pasonya lah. Dari sekian banyak perbuatan yang Nabi tak nak dengar, tak nak lihat kita melakukannya. Bahkan Nabi, jangan. Riak. Sedangkan riak nanti. Di satu sisi kita dilarang riak dengan sangat keras. Di sisi yang lain pula pada masa sama kita disuruh meningkatkan ibadah. Sedangkan semakin orang itu beramal, disitulah riak itu mengintai-intai. Sebab itulah Allahu Akbar walillahil hamd. Jemaah sekalian, penjelasannya memang sangat panjang, tapi saya ingin menyampaikan satu hadis yang sangat populer sekali. Dan tolong jadi rungan bagi kita berkaitan dengan hadis riak inilah. Ingat ya, sabda Nabi tentang riak bukan hadis ini, satu ini saja ya. Banyak sekali. Baik, sekarang kita renungkan sama. Saya ingat ini sepatutnya jadi renungan kita lah. Hadisnya sahih riwayat Muslim. Daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Awalun nasi yuqda lahum yaumil qiyamah salasatun. Manusia yang mula-mula sekali, yang pertama sekali dihisab oleh Allah dan seterusnya diputuskan nasibnya, surga atau neraka, itu ada 3. Masya Allah. Manusia di akhir nanti akan dihisab amalnya. Betul? Kita yakin. Selepas dihisab pula ditetapkan, diberi keputusan, surgakah atau neraka. Kan hanya ada 2 tempat. Ya, kita yakin itu. Pertanyaannya, dari sekian jumlah manusia daripada zaman Nabi Adam lah, hingga siapa nanti yang terakhir. Yang mukmin, yang kafir, yang munafik, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Hindu, yang Konghucu, yang tahulah apa fahamannya. Yang jahat, yang tak jahat. Tentulah tidak dihisab serentak. Hisabnya bukan serentak. Keputusannya bukan sekali. Ketuk semua. Bukan. Ya ikutanlah. Ada yang cepat, ada yang... Siapa yang mula-mula dihadapkan ke mahkamah akhirat. Dan yang mula-mula ditentukan nasibnya sudah atau neraka. 3 orang.
3 orang. 3 orang ini pula jamaah sekalian, dari segi zahir orang baik. Dari segi luaran orang yang dapat Allahu Akbar. Mungkin semua orang ingin macam dia. Yang pertama, rojulun ustushhida. Seorang yang mati syahid. Astaghfirullahaladzim. Subhanallah. Mati syahid itu kan Allah. Kemuncak kemuliaan kematian. Fautiya bihi, didatangkan di hadapan Allah. Pertama sekali. Dalam bahasa dunia apa dipanggil itu? Masuk berada di kandang orang bersalah. Jadi terdakwa, tertuduh. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arrafaha. Allah sebut nikmatnya kepada orang mati syahid ini. Wahai hambaku, dahulu aku bagi kami ini, bagi kamu itu, nikmat Allah semua sebut. Orang ini mengakui, mengiktiraf, benar ya Allah. Kami mengakui semua nikmat yang kau anugerahkan dahulu. Nikmat umur, nikmat tenaga, nikmat benar, nikmat semua. Lalu Allah tanya, fama amilta fiha. Nikmat yang banyak yang kuberikan pada kamu dahulu, kamu gunakan untuk apa? Nikmat sehat, nikmat waktu, nikmat muda, nikmat harta, kamu gunakan untuk apa? Kamu mengakui itu semua nikmat aku. Sekarang aku tanya kamu, apa yang kamu lakukan dengan nikmatku itu? Wah, orang ini dengan confident ya sekalian. Dengan confident sungguh. Anak Adam ini menjawab, Qatal tufik hatas tusitu. Ya Allah, aku telah berperang, berjuang, menegakkan agamamu, di jalanmu, karenamu, sehingga aku mati syahid. Hebat tak hebat? Aku berjuang di jalanmu, menegakkan agamamu, keranamu, sehingga aku mati syahid. Semua orang di dunia mengiktiraf aku syahid. Jenazahku diuruskan sebagai layaknya mati syahid. Jenazahku tak dimandikan. Jenazahku dikafan ditanam dengan pakaianku yang berlumuran darah. Dunia mengiktiraf, ya Allah, aku syahid. Coba, di mana cacatnya? Dari segi tak nampak, jamaah sekalian. Semua orang iktiraf, dia syahid. Dan amal syahid ini kan kemuncak kemuliaan. Kan? Kemuncak kemuliaan bukan hanya kecil-kecil. Ini bukan ibadah kecil-kecilan, jamaah sekalian. Ini tinggi sekali. Pengorbanan sangat tinggi, syahid. Dia mengaku kerana Allah melakukan. Semua orang di dunia mengakui, ini hamba Allah mati syahid. Mari kita tanam sebagai layang mati syahid. Mari kita urus jalan seperti syahid. Ya, tak ada yang tak nampak, yang tak ada tanda-tanda yang dia tak syahid. Kata orang, kesyahidannya telah muktamad. Kata orang, kata yang hidup, kata dia yang mengalaminya. Tapi ingat, sekali lagi ingat, penilaian yang sebenar, ya atau tidak, merah atau putih, jujur atau tidak, dia yang maha berkuasa. Apa kata Allah kepada orang ini? Kadzabta, kau bohong. Kau dusta. Walakinnaka qatalta liyuqala fulanun jari. Kamu kata, dahulu kamu berjuang di jalanku, menegakkan agamaku, kerana aku. Sehingga kamu syahid. Betul ke itu? Kamu bohong, kata Allah. Aku tahu. Niat kamu lakukan semua itu ya ini. Bukan karena aku. Tapi li'ayyuqala. Supaya dikatakan, oh fulan itu pemberani, oh fulan itu hebat, oh fulan itu panglima, pahlawan, bla bla bla.
Dengan bahasa yang mudah, Allah menempelak orang ini. Aku tahu niatmu bukan karena aku. Niatmu yang karena manusia. Siapa yang tahu niat itu? Hanya Allah. Orang lain tak tahu. Yang mempunyai diri pun tidak mengaku. Iya ke aku dahulu nak kan? Sudah dikatakan tuma'um rabbihi suhiba ala wajhihi. Dibalikkanlah, ditelungkupkan, dibenamkan mukanya, balik itu. Tuma'ul kiyafinnar, dihumban dalam neraka. Allahumma a'idna min azabik. Jangan sekalian. Kalau orang mati syahid dan diiktiraf syahid oleh orang yang hidup, ditanam sebagai orang mati syahid, akhirnya dihumban dalam neraka. Orang pertama diadili, diputuskan, dan juga masuk neraka. Kerana riya. Bagaimana kalau amal yang dilakukan oleh orang itu bukanlah sehebat mati syahid? Inilah patut yang Nabi paling takut itu adalah riya. Coba kalau dipikir, siapa yang lebih besar keazabannya untuk mengorbankan segala-galanya kerana Allah? Orang mati syahid. Rela kehilangan segalanya. Tapi rupanya dah mati ya. Bukan lillah. Dan Allah tahu itu. Dan Allah tidak mau hambanya melakukan amalan bukan karena dia sebaik apapun amalan itu. Maha suci Allah daripada kena tipu. Maha suci Allah daripada kena tipu. Maha suci Allah daripada dapat ditipu. Orang boleh ditipu. Wah, dia tu hebat. Saya kagum orang tu. Respect lah. Awak ni hebat sungguh awak. Tak ada orang sehebat awak. Katalah ada orang kata begitu pada kita. Kita pun makin hati-hati je benar. Apalagi zaman moden sekarang ini. Apalagi zaman sudah dikuasai oleh makhluk yang ini. Hati-hati. Saya tak kata menggunakan ini mesti buruk. Tidak. Kalau orang pada zaman dahulu Nabi cerita, ada orang mati syahid. Belum ada. Ini belum ada ini. Makhluk yang bernama ini belum ada nih. Dengan turunannya. Itu pun terjebak, terjerumus, terperangkap dengan riya. Sekarang bagaimana kita hidup di zaman sekarang seperti ini? Hampir tidak ada sesuatu yang boleh kita sembunyikan. Bahkan sengaja kita tak menunjukkan, bahkan kita sengaja menyampaikannya. Ya, saya hanya bersahabat berhati-hati. Nasib orang mati syahid. Dia mati syahid, tapi nasibnya adalah itu pun Masya Allah orang pertama diadili dan diputuskan masuk neraka. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an fa atabi fa'arafahu na'ahu fa'arafahu ni'amahu fa'arafaha. Datangkan yang kedua. Yang kedua ni orang yang alim. Banyak ilmu dia. Kitab Al-Quran dikuasainya. Ilmu agama dikuasainya. Faham alif hingga ya. Alim sungguh. Belajar daripada kanak-kanak istilahnya. Belajar daripada zaman balita. Hingga lasya. Belajarnya mulai daripada balita hingga lasya. Balita itu bawah 5 tahun. Lasya tahulah maksudnya. Alim sungguh. Tanya apa aja. Gudang ilmu. Bahkan jadi rujukan orang. Ramai orang menggantungkan istilahnya nasibnya. Di jalan Allah ada dia pada dia. Alim sungguh orang ini.
kaji Quran, sampai Quran. Lalu Allah tanya pada orang ini, wahai hambaku, dahulu aku bagi kamu nikmat banyak, betul? Betul ya Allah. Nikmat itu, nikmat tenaga, nikmat usia, nikmat yang banyak itu kamu gunakan untuk apa? Apakah yang kamu lakukan dengan nikmatku yang banyak itu? Dengan umurmu, kesehatan yang aku berikan, dengan masamu yang luas, dengan pemikiranmu yang cerdas. Dahulu aku bagi kamu IQ yang tinggi. Kamu gunakan untuk apa itu? Orang ni kata, ta'allamtul ilma wa 'allamtuhu. Ya Allah, aku gunakan nikmatmu, nikmat harta, nikmat tenaga, nikmat ilmu, nikmat IQ. Aku gunakan untuk mempelajari agamamu, ya Allah. Aku menjadi pelajar yang paling hebat. Selepas aku punya banyak ilmu, wa 'allamtuhu. Aku jadi muallim, jadi pengajar. Tengok. Mula-mula hamba ini jadi pelajar. Aku habiskan umur mudaku aku untuk belajar. Selepas semua ilmu aku serap, ya Allah, serap. Lalu aku sampaikan. Aku jadi pengajar. Daripada muta'alim jadi muallim. Aku pelajari Al-Quran ini. Fika. Disebut. Fika. Aku lakukan semua itu, ya Allah. Fika. Kerana-Mu. Fi itu di mana lah fi? Sababiyah. Kerana-Mu. Lillah lah. Ikhlas maksudnya. Di dunia diiktiraf. Orang kedua ini di dunia diiktiraf oleh masyarakatnya. Betul hebat orang itu. Tak ada yang menafikan kealimannya. Tak ada yang menafikan jasanya. Dan dia pun mengakui. Ya lillahi ta'ala. Tapi ingat ya. Allah maha mengetahui ya'lamu sirra wa akhfa. Allah kata, kadzabta. Engkau bohong, wahai hambaku. Kau bohong. Kau tak cakap jujur. Walakinnaka ta'allamtal ilma liyuqala alim. Allah kata, aku tahu. Dahulu kamu menghabiskan umur mudamu untuk belajar sebagai pelajar, bla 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 bla. Kemudian kamu habiskan tenagamu, masamu untuk mengajar, bla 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 bla. Bukan karena aku. Tapi li'ayyuqala innaka alim. Supaya kamu dipanggil orang alim. Dan itu kamu telah dapati. Kamu sudah mendapat penghormatan kan? Kamu sudah mendapat iktirafan orang lain. Itu kan niat kamu. Coba kalau Allah yang kata begitu, macam mana kita nak menafikan? Akhirnya mana orang alim ini? Suhaibah. Diubankan, ditundukkan, dicampak dalam neraka. Tengok bagaimana susahnya. Kita disuruh untuk berjihad fisabilillah hingga mati syahid. Pada masa yang sama, kita dilarang untuk riak. Kita disuruh untuk belajar banyak-banyak, menyampaikan banyak-banyak. Karena itu ibadah. Tapi kita diingatkan, jangan sekali-kali ada riak. Sedangkan semakin banyak amalan, riak ini semakin dekat. Kalau amalan tidak ada, riak pun tidak ada. Patutlah Nabi kata, yang paling aku takuti riak. Bukan aku tak takut kamu mencuri, tapi meninggalkan mencuri itu lebih mudah ya Mas Kela. Mana ada orang Islam mencuri? Mana ada? Kecuali yang mencuri lah. Orang Islam tidak ada yang mencuri. Semua orang Islam tidak mencuri. Kecuali yang mencuri. Semua orang Islam bercakap benar. Kecuali yang bohong. Semua orang Islam benci rasuah. Kecuali yang buat. Maksud saya, meninggalkan larangan mencuri, meninggalkan larangan berjudi, meninggalkan larangan mabuk, meninggalkan larangan jangan tinggal sholat. Itu mudah. Relatif mudah. Tapi meninggalkan riya.
perlu perjuangan mujahadah yang luar biasa. Orang ini masuk neraka. Kemudian datangkan yang ketiga. Sebab Nabi kata ada 3 orang. Yang pertama sekali masuk ke keadilan di akhirat. Datanglah yang ketiga. Rajulun wassa'allahu alaihi wa'tahu min asnafil mal. Orang yang Allah beri kelapangan, keluasan, pelbagai jenis harta benda. Mewah, senang, melimpah-limpah. Harta benda yang Allah anugerahkan pada masa di dunia. Autiyabi fa'arafahu, ni'amahu fa'arafah. Lalu Allah sebut-sebutlah, ungkit-ungkit. Wahai hambaku, dahulu aku bagi kamu nikmat banyak, kedudukan yang tinggi, keselian hidup, macam-macam simpanan yang tak berkurang, saham rata-rata, kebun ladang yang tak terkira jumlahnya, kendaraan yang kamu sendiri pun lupa berapa jumlahnya. Kamu tahu itu semua anugerah aku? Ya Allah, kami mengakui itu nikmat-Mu. Kekayaan, pangkat, jawatan, kedudukan, status sosial yang tinggi, kenikmatan, kendaraan. Ya kami mengakui itu adalah nikmat-Mu, ya Allah. Kami mengakui. Bagus, kata Allah. Ma'amil tafiha. Dengan nikmat harta benda, keluar ke lapangan rezeki yang banyak itu, dahulu kamu gunakan apa? Apa yang kamu buat dengannya? Orang ini dengan confidence seperti mana 2 sahabat sebelumnya, dia menjawabkan, ma taraktu fisabilin tuhibbu fiha. Tidak ada, aku tidak meninggalkan melepaskan satu peluang. Aku tidak melepaskan satu kesempatan di mana engkau suka aku berinfak, illa anfaqtu fiha, kecuali aku berinfak karenamu. Maknanya, ya Allah, hamba-Mu ini dahulu jenis orang yang pantang nampak peluang untuk bersedekah. Nampak aja aku buat. Nampak aja berderma, aku lakukan. Pantang nampak peluang untuk bersedekah, melainkan aku pasti bersedekah. Pagi itu. Hamba-Mu ini dulu termasuk orang yang pantang tengok orang susah. Pasti tolong. Dan hamba melakukan ini semata-mata fika, karenamu, ya Allah. Ya, ringkas kata ini orang paling dermawan lah. Orang kenal, fulan itu Masya Allah, apa yang tak ada. Di sana dia buat, di sana tolong. Kenal. Dan dia memang diakui oleh masyarakatnya. Dan dia mengaku di akhirat, fika, kami lakukan semata karenamu. Apa kata Allah? Kadzabta. Engkau bohong. Engkau dusta. Kau kata kamu lakukan itu semata karena aku. Bohong. Walakin liyuqala innaka jawad. Tapi kamu lakukan itu, aku tahu, kata Allah, niatmu yang ada dalam hati kecilmu. Supaya kamu dipanggil orang yang dermawan, pemurah, punya kepedulian sosial yang tinggi. Ramai orang memuji kamu dan kamu tahu itu. Dan kamu seronok karena memang itu tujuan kamu. Orang lain tak tahu, tapi Allah tahu. Fasubilasi fa'ul qafinnar. Amal itu dihumban, dicampak ke muka orang itu, dan orang itu dicampakkan di dalam neraka. Wal'iyadzubillah. Saya hanya ingin peringatkan diri saya sendiri. Kalaulah orang yang punya amal ibadah yang bukan calang-calang ibadah, mati syahid itu bukan calang-calang ibadah, ya sekalian. Orang yang cinta ilmu, cinta agama Allah, menghabiskan umur mempelajari agama Allah, menyampaikan ajaran agama Allah, itu bukan calang-calang amalan. Bersedekah,
Itu bukan calang-calang amalan. Sedangkan Nabi bersabda kepada putrinya, "Hai Fatimah, bersedekahlah, tasraki walau bisyaki min tamrin." Bersedekahlah walaupun kamu hanya mampu bersedekah dengan secebis tamar. Kalau tak mampu satu goni, ya 2 biji lah, tapi 1 biji lah. Tak sebiji, dikit lah. Sedekah aja, sedekahlah. Jangan tinggalkan pulang sedekah, nak. Innamas shadaqatu fi unar. Karena sedekah itu boleh memadamkan api neraka. Kalau bersedekah dengan sebiji tamar pun boleh memadamkan, menyejukkan api neraka. Bagaimana kalau sedekahnya berjuta-juta? Tentulah itu saya katakan. Ini bukan calang-calang orang nih. Amalnya bukan calang-calang amalan. Mati syahid. Bukan calang-calang orang. Gelarannya syahid. Dunia iktiraf. Orang biasa umumnya untuk belajar agama dan mengajar agama. Bukan calang-calang orang. Jasanya jelas. Masalah iktiraf dia orang yang ikutanlah istilahnya. Penyuluh. Pemberi cahaya. Orang yang bersedekah, jasanya kepada masyarakat bukan kecil. Ini ibadah yang sangat tinggi. Sungguh pun ketiga-tiga orang ini dapat makom yang tinggi menurut syariat agama. Meskipun ketiga orang ini melakukan amalan ibadah yang sangat tinggi dalam syariat agama. Tapi kehebatan amalan mereka, ketinggian nilai amalan mereka dari kisah, rupanya tidak mampu memasukkan mereka dalam surga Allah. Bahkan mereka dicampak di dalam neraka. Bukan karena amalnya yang salah. Bukan. Bukan kesyahidannya yang salah. Dia betul berjuang bunuh orang kafir betul. Bukan karena ilmunya yang salah. Dia belajar agama betul. Mengajar pada orang yang disampaikan betul. Firman Allah disampaikan betul, semuanya betul. Bukan salah sedekahnya, sedekahnya betul. Rezeki dari yang halal diberikan pada orang halal. Kesan daripada sedekahnya ramai orang tolong itu jelas. Bukan itu yang salah. Tapi kalau itu tidak salah, kenapa ia dihumban dalam neraka? Apa puncanya? Puncanya rupanya sesuatu yang tak dijangka, yang tak disangka oleh orang tersebut. Bahkan mungkin oleh kita. Apa dia? Riya. Disinilah rahasianya. Kenapa Nabi memberi peringatan pada kita? Sesungguhnya sesuatu yang paling aku takuti daripada benda-benda yang aku takut ialah atas kamu ialah riya. Saya ingatkan sekali. Apa yang Nabi sampaikan di jamaah sekalian, yakni tentulah berlaku. Mula berlaku daripada semenjak makhluk ini belum ada. TV belum ada. Teknologi komunikasi belum secanggih sekarang. Itu pun mereka boleh terjebak, terperangkap dengan riya. Sulit sekali tidak betul-betul mengikhlaskan niat. Walaupun amal mereka bukan calang-calang amalan. Sekarang bagaimana? Kita yang hidup di zaman di mana teknologi komunikasi sangat canggih. Ibaratnya ada semut sedang bertelur di lubangnya yang kecil, gelap gulita, di malam gelap gulita. Itu pun kita boleh menyaksikan secara langsung. Sementara amalan kita mungkin belum setinggi amalan 3 orang yang Nabi sebutkan dalam hadis Muslim ini. Coba. Kita boleh takut dengan itu. Kita boleh takut dengan itu. Betul. Kita takut, kita khawatir jika solat kita tak betul atau belum betul. Boleh. Bagus.
Saya takut, saya khawatirlah jika ibadah haji saya itu tidak menepati sunnah. Bagus, alhamdulillah. Saya khawatir, saya takutlah jika sekiranya saya tak tahu ilmu ini. Silakan. Saya banyak tak tahu, saya takut. Nanti tak sempatlah faham Al-Quran. Boleh, bagus. Saya khawatir sungguhlah. Saya masih belum dikira anak yang berbakti pada mak bapak. Masih jauh kurang. Saya takut jika Allah masih menghukum aku sebagai anak derhaka. Bagus. Takut pada itu bagus. Memang Nabi suruh takut kita pada itu. Tapi dari sekian banyak kita takuti, jangan sekali-kali kita tidak takut terjebak dalam riak. Karena riak itulah yang paling ditakuti oleh Nabi. Karena ia paling susah untuk ditinggalkan. Paling susah untuk ditinggalkan. Amalan sebesar itu, amalan sedahsyat itu, lenyap begitu saja. Ingat ya, bukan karena amal yang salah ya Mas kan. Amalnya betul dari syarat. Kalau kita timbang-timbang daripada ukuran syarat, ukuran syariat, berdasarkan apa kata Quran, apa hadis Nabi, 100% betul. Oh, menepati agama. Oh, menepati. Dalam bahasa agama, soleh gitulah. Amal tadi soleh. Sayangnya tidak kholis. Kalau yang kholis, yang soleh tidak kholis, itu pun dihukum dalam neraka. Bagaimana kalau amalan itu dahlah tak kholis, tak soleh pula? Ya itu dah jelas lah. Itu dah jelas lah. Sebab itu yang kholis juga, yang soleh mesti dengan kholis sekali. Kholis dengan soleh sekali. Tak boleh dipisah. Kesungguhan kita untuk pastikan amal kita ini betul, itu sangat-sangat digalakkan, dianjurkan. Tapi jangan sekali-kali kita tak ambil indah. Hendak tentang masalah kedua ini. Mengikhlaskan. Jika kita bersungguh-sungguh untuk membetulkan amalan kita ini sesuai dengan kehendak syara, maka kita dah bersungguh-sungguh juga agar amalan kita betul-betul ikhlas. Dan berusaha untuk ikhlas betul-betul, untuk tidak riak betul-betul, itu sebenarnya relatif lebih susah ya mas sekalian. Daripada membetulkan amalan zahir agar menepati syarat. Inilah hadis hati yang bagi saya luar biasa. Diingatkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik. Untuk memantapkan lagi fahaman kita. Supaya kita lebih takut, lebih berhati-hati, lebih mengambil berat, itulah maksudnya. Dalam hidup ini, hendaklah kita lebih mengambil berat. Sebab Nabi pun mengambil berat tentang masalah riak ini. Maka kita pun hendaklah tajuk riak dalam kehidupan kita. Hendaklah tajuk utama dalam kehidupan sehari-hari. Itulah maksud saya. Bicara riak, tajuk riak, maudhu' riak dalam kehidupan sehari-hari beramal dalam memberikan tajuk utama. Karena tiba-tiba amalan secantik manapun, sehebat manapun, lenyap seketika. Bahkan pelakunya dihumban dalam neraka. Biar ia riak. Karena riak kan membatalkan amalan ini kan. Ini maksudnya riak itu membatalkan amalan sehingga amal tadi kosong nilai dia. Macam orang tidak beramal. Dahlah di kitab beramal sedangkan dia sudah menghabiskan nikmat Allah. Kan dosa besar itu. Nikmat Allah sudah dihabiskan, amalan kosong. Itu kan kesalahan besar. Mari kita lihat. Apa kata Allah? Ketika Allah bicara tentang riya. Mari kita renungkan. Firman Allah surah Al-Baqarah ayat 264. Tolong tengok Al-Baqarah 264.
Sudah ya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Wahai orang-orang yang beriman, Masya Allah. Khitabnya hanya khas ditujukan pada orang beriman. Sebab tadi saya katakan ya, ayat ini cerita tentang riya, cerita tentang batalnya amalan. Karena cerita tentang riya atau dan pembatal amalan, maka tentulah ditujukan pada orang yang banyak amal. Yang tak ada amal, apa yang nak batal? Orang itu amal ibadahnya tak ada yang batal. Amal ibadah tak batal orang itu. Yalah dia tak ada amal ibadah, apa yang nak batal? Saya itu dipanggilnya ya ayyuhalladzina amanu, bukan ya ayyuhan nas. Bukan ya ayyuhan nas. Ini khas untuk yang beriman. Nah, saya yakin jamaah sudah tahu semua rahsia ayat Quran yang belum dengan ya ayyuhalladzina amanu. Saya ingin sudah paham semua, sudah belajar itu. Mudah-mudahan memudahkan kita memahami. La tubtilu, jangan kamu bapolkan. Jangan kamu bapolkan. Batalkan, hapuskan. Sodakotikum, sodakoh kamu. Pemberian kamu, pertolongan kamu, bantuan pada orang lain. Jangan kubatalkan apa? Bilmani. Ungkitan. Wal adha. Dan ucapan atau perbuatan yang menyakiti orang yang kita tolong. Kita bagi pertolongan pada orang lain. Kemudian setelah itu pemberian kita itu, pertolongan itu kita ungkit-ungkit. Batal. Atau kita mengucapkan sesuatu yang menyinggung perasaan, menyakiti dia. Bahkan dia mungkin merasa kecewa dan menyesal menerima bantuan kita. Batal gitu. Kita bagi contoh kecil aja. Kita bagi baju pada kawan, baju mahal, maklum baru balik dari luar negeri. Kita berikan baju khas sebagai hadiah kawan kali. Kawan tu sukalah. Ya, mudah-mudahan Allah berkati rezeki awak. Terima kasih banyak. Saya akan lupa. Baju mahal, ketiganya mahal. Nah, dapat pahala karena Allah. Tiba-tiba ada majlis, jemputan kawin, berkawin. Kawan ini memakailah baju pemberian kawannya. Dipakai majlis karena cantik kan. Dia tak pernah pakai baju cantik itu, maklum orang biasa. Pergilah ke majlis kedua kawin. Duduk di meja, sebuah meja. Kebetulan duduk semeja dengan kawan yang memberinya. Duduk dengan semeja dengan kawan yang memberinya baju itu. Wah, di situ ada 10 orang di meja itu. Sekarang jadi 8 orang dan 6 orang. Duduk. Ya biasa kadang orang borak. Jadi apa kabar? Kawan pula kadang cakapnya pun yang tajuk pun yang kira tak penting sangat, saling puji memuji itu tak penting. Buatlah tajuk yang selamat sikit. Tak payah tajuk yang menimbulkan bahaya pada kita. Dia puji, oh cantik baju awak, cantik betul lah. Saya tak pernah tengok baju macam awak pakai. Ini tentu mahal ni, Di mana awak beli? Macam mana awak boleh beli baju ini ya? Lain daripada yang lain lah. Kawan tu pun serba salah lah. Sebab dia bukan yang beli, diberikan kawan. Dia yang memberinya itu duduk sebelahnya. Kawan tak tahu. Tiba-tiba kita yang membeli. Kalau kita yang memberi, kita, alah, saya yang bagi dia. Hari itu saya pergi ke sini, saya bagi dia. Saya tahu memang di sini tak ada. Sini memang tak ada. You cari mana pun tak ada. Saya hanya ada di luar negeri aja. Malam itu saya pergi Milano. Ada satu kedai butik tu yang konon lah raja-raja Arab selalu pergi situ. Saya belikanlah kawan ini. Mahal tu, mahal. Dan itu di sini tidak ada.
Kita bercakap jujur. Kita beli di Milano. Di kedai yang Syekh Arab selalu shopping. Di sini tidak ada. Harga mahal. Kan kita cakap jujur. Cakap jujur di hadapan kawan yang menerima pemberian kita. Di hadapan orang lain baru orang, lah, ingat awak beli. Sebab itu saya fikir, saya ingat, mana ada ini mesti. Oh, awak bagi. Coba bagaimana perasaan yang menerima pemberian kita itu. Itu namanya ungkitan. Itu sekaligus pasti. Yang menerima pemberian kita, menyesal aku menerima pemberian dia. Lebih baik aku tahu kalau diungkit-ungkit macam ini. Sedih sekali. Orang pasti ada marwah. Bukan dia tidak mau berterima kasih. Tapi dengan ungkitan itu pasti menyakitkan hati. Batas ada kita habis sia-sia ya Mas kan. Kita sudah kehilangan uang ringgit. Sia-sia. Akhirnya kawan itu apa? Yang kagum tadi akhirnya dia lebih kagum pada kita, memuji kita daripada kawan yang memakainya. Mula-mula dia puji kawan yang memakai tadi, cantik awak pun mahalnya. Lah, baru itu sebab itu tak macam mula-mula pun Aisyah juga takkan awak mampu beli ini. Rupanya awak bagi hebat ya awak ni. Jarang jumpa awak orang dermawan macam itu. Hanya kita yang dapat pujian. Kawan tu akhirnya dia, yalah, saya tak fikir juga awak mampu beli ini sebab awak tak pernah pergi luar negeri. Allahu Akbar walillahilhamd. Sedih, habis. Ya, mungkin contoh yang saya contoh ini tak pernah wujud pada zaman Nabi. Tapi ayat ini kan ayat Quran, berlaku hingga kiamat. Inilah yang Nabi takutkan itu seperti itulah ya Mas kan. Apa tujuan kita menunjukkan, memperdengarkan amal baik kita pada orang lain? Bukankah itu namanya sum'ah? Sum'ah itu surah kembar riya. Bukan kita merasa tak puas hati, kurang puas hati jika orang lain tak tahu bahwa kita yang memberinya. Ketidakpuasan hati jika orang lain tak tahu yang kita yang memberinya. Sehingga yang menerima yang dapat pujian, bukan kita memberi. Menyebabkan kita menceritakan. Kosong. Pahala itu jadi kosong. Waliyadzubillah. Batal. Ini Allah yang berfirman ya sekalian. Bukan pendapat ulama. Orang seperti itu, nasib amal orang seperti ini, kalladzi yunfiqu malahu ria'an nas. Macam orang yang menginfakkan hartanya karena riya. Sama. Riya pun demikian juga. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Dan dia tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat. Ya, memang orang yang tidak beriman pada Allah dan hari akhirat itu, orang riya ini kan tak percaya pada balasan akhirat. Artinya tak puas hati selagi tak dapat habuan dunia. Perumpamaan orang riya, perumpamaan orang yang tadi mengatakan Allah tadi, kamatsali sofwan, macam batu licin. Batu besar licin solid. Memang solid sungguh licin, tak ada lubang-lubang. Alai turab, di situ ada lumpur, ada tanah melekat. Batu licin, di situ ada tanah. Jadi tanah itu menempel kat batu licin lah. Tiba-tiba fa'asobahu wabilun. Adalah turun hujan yang sangat lebat. Wabil itu hujan deras. Menimpa, terkena batu. Bayangkan, tanah berada di atas batu licin, disimbah oleh air hujan yang kuat sekali. Apa yang berlaku? Fatarokahu solda. Maka hujan tadi meninggalkan batu menjadi solid semula. Soldan tu solid lah. Licin semula. Ibaratnya, tanah tadi adalah amalan. Tanah tu amalan. Batu licin itu hati manusia. Pengamalnya. Karena tanah yang melekat itu tidak ada ikatan dengan pengamalnya, disimbah di air, terbang. Demikian amalan bila bukan keluar dari keikhlasan, bukan karena ikhlas, licin.
Riya itu boleh menghapuskan amalan macam tu watijet tu kan, ditembakkan pada batu yang ada tanah. Licin. Batu tak mampu nak menahan tanah itu lenyap karena tembakan air yang sangat kuat. Kita tak mampu nak menahan lenyapnya amalan bila riya sudah main. Yang boleh mengikat amalan tidak pergi itu hanya ikhlas. Dan yang mengikat lenyapnya hanya riya. Sebab itulah idfin wujudaka fi ahdil khumul fama nabata mimma lam yunfat mama yudfan la yatimmu nataijuhu. Benamkan, tanam dalam-dalam keberadaan dirimu, kewujudan dirimu. Dalam bahasa modernnya, tanam dalam-dalam populariti diri. Kalau kita ingin jadi populer, tanam populariti ini dalam-dalam. Jangan malah didedahkan. Siapa kita ini orang, tanam. Usahakan ditanam, disembunyikan. Karena apa saja yang tumbuh daripada sesuatu yang tidak ditanam, itu tumbuhnya pasti tidak baik. Benih jagung, kita tanam. Kalau benih jagung itu kita tanam, insya Allah ini tumbuhnya cantik, kuat, ada akarnya. Tapi kalau benih jagung, kita letak itu saja, ada hujan, bukan tumbuh, tapi tumbuhnya tidak sempurna. Ada angin, tumbang. Itu kalau ada angin, ada burung, dipatuk burung, hilang. Jadi kalau kita mau tumbuhan itu cantik, tanam dalam-dalam benihnya. Kalau kita mau amal itu selamat, tanam dalam-dalam. Nanti namanya ikhlas. Bukan malah cari populariti. Zaman sekarang kan zaman populariti. Rasa-rasanya yang benar itu yang populer. Subhanallah. Jangan. Ini kaidah ya zaman sekarang. Ini kaidah yang bukan agama. Jadi menjadi panduan bagi kita semua supaya kita dapat mengelak. Bukan cerita fulan B, bukan. Semua kita digalakkan untuk beramal, berubah dalam amal, tapi pada masa sama jangan riya. Itu kesimpulannya. Sehingga Nabi kata, umatku fastabiqul khairat, Quran kata. Cari ilmu banyak-banyak, bersedekah banyak-banyak. Berjihad lama-lama. Cari amal, jangan malas. Tapi ingat, jangan sekali-kali riya. Karena sekali kamu riya, amal jangankan sedikit, amal yang banyak pun akan terpadam. Itu yang Nabi kata, sesuatu yang paling aku takutkan atas kamu. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada riya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.